Top. Qual é, qual é, qual é pessoal? Kel é bu nigga Jay Pires e hoje nu sta li pa más um Jay Pires React. Pessoal, nu demora pamodi dja sabe, ora ki assunto é política, Bu ta ben foka na pulítika li sin e ta distrai txeu di artistas ki sta pa ben. Pur isu N atraza lansamentu di kes react pa ki kes vídius ka sufoka kel react, ok? Nton oji nu sta ta ben reaji a múzika des jóven artista kabuverdianu ki txoma Dibala TXB, múzika txoma Ténpu Pasa, ok? Nton nu ta ben odja-l li nu ta da nos opinion sinseru i sen sensura. Let's go! N pidi letra di múzika si ta fika más fásil. Let's go, música tem uns 3 mês ke lança. Yes, bom beat. Dja-m fla mama ko preokupa Bu putz ali na luta one day mi ta txiga la Tempu pasa kuzas muda Tudu muda sta diferenti Sa ta pensa na futuru i pa nha vida mas pa frenti. Yow, lisensa ta fla di yow, Nha má, ka preokupa, un dia N ta bai. Ou seja, e sta ta mostra un vida di un kauverdianu ki sta la fora na luta i e sta fla Rael, Rael deve ser e se fidju, ya. Pamodi e ta fla si, ma si Daddy sta li, fé na Deus, bu sta intende? Nton, se pai sta la pa el, má enbóra se pai sta na un luta fora, lonji. Nu bai. Dja-m fla mama ko preokupa Bu putz ali na luta one day mi ta txiga la Yes. Tempu pasa kuzas muda Tudu muda sta diferenti Sa ta pensa na futuru i pa nha vida mas pa frenti Yes. Yes. Tempu pasa faxi faxi mo fumasa Ai ninguém ti diax farto rolon ax Pantu gosi sta fokadu so ta fazi cash Fazi mas nota pa-m podi sta fresh N ten ki panha viaja la na Marrakech So mi ku nhas nigga pa li jogu sta duru sima na xadrez Yes, mas un bes riba des. Yow, li sin, N tene letra li sin, nton e ta fla, Tenpu ta pasa faxi, faxi, mo fumasa, ou seja, un fumu fasilmenti ta disipa na ar. E ta fla, A nha genti di axi, fartu rola un hash, i dja-u sabe kuzé ki é hash, ki li nu ta fla ax. Putu gosi sta fokadu, oh, e fla, fartu rola un hash, tipu, Dja sta kansadu di rola más un anja, kel-la ki sa kre fla, putu gosi sta fokadu só na faze se cash, ou seja, dja sta bon di kel gosi sta ta kore tras di kel-li, l'argent, bufunfa, din-din, dengue, mo na Rúsia ta fladu. El ta fla, faze más nota pa N pode sta fresh, ou seja, dinheru pa el pode kuida di se kabesa i sta bazofu, ten ki panha un virajen na Marrakech, Bon, Marrakech é na Marrocos e Marrocos é kapital di hash. Gosi dja N fika na dúvida, rapaz. Só mi ku nhas niggas pa li jogu sima na xadrez, yes, más un bes riba 10. Pamodi ki txeu bes rappers ta rikorri a xadrez p'es fla p'es p'es difini kel jogu li. Pamodi? Xadrez é un jogu ki kada pasu ki bu ten ki da, bu ten ki pensa txeu, prinsipalmenti na pasu ki bu adiversáriu ta da. Pamodi, si bo bu pensa sô na bu pasu, bu ka pensa, bu ka tenta prevê pasu ki bu adiversáriu ta da, kuzê ki ta kontise? Kel pasu ki bu da pode ser abo bu kai na kovil di lobu i checkmate. Xeki mate, ok? Kantu tempu lonji kaza labanta sedu tudu dia ta kori ku 3 mundia gosi mi sto mi di kaza nta pidi so nhor Deus pa dan so vida ku saudi tambe mas inerjia. Yo, yo, yo! Kel kuza di di sta lonji kaza, bon, pa alguns algens fora, lonji di se konfortu, di se love, di familia i tal, es ta xinti kebradu i i sen kel power di luta. Má só ki na se kazu é o kontráriu. Ael el sta ku dodu ku tudu, fokadu i el ta pidi Deus vida, saúdi i más enerjia pa el kontinua ta labuta pa muda di vida, ok? Ma N ta bai, e ka meste preokupa Fla ma ma N ta bai, e ka meste fadiga Fla nha korpu N ta bai, fla rei pa ka fadiga Ma si Deus sta pa mi, ku fé na Deus. Dja N fla mama ko preokupa Bu putz ali na luta One day mi N ta txiga la Tempu pasa kuzas muda Tudu muda sta diferenti Sa ta pensa na futuru i pa nha vida mas pa frenti Yeah. Dja N fla mama ko preokupa Bu putz ali na luta One day mi N ta txiga la Tempu pasa kuzas muda Tudu muda sta diferenti Sa ta pensa na futuru i pa nha vida mas pa frenti. Yow E ben e ben na drill E ka e ka traze letras di peu pau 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 E ben ku un kuza mas konsienti Undi ki se foku e mostra ma e sta na un luta pa muda di vida I ku un foku tanbe na se familia Kel é di bala TXB. Enbora drill E ta pidi algu, kel kuza agresividadi ki e pui na palavra, ki e pui na atitudi, nau nesesariamenti bu ten ki fala di pau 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 pau. Má si algen fala del tanbe e ka ser radu pamodi kela ki é drill tanbe. Traze un drill más melódiku, un drill más más xa-m fla si konsienti Tanbe el é sabi pamodi, odja, ka izisti bandidu ki ka ten love pa se mai, por, a non ser ki se mai foi granda sakana na se vida, u intende? Ka izisti bandidu tanbe ki ka ten love pa se fidju a non ser ki el é un balda ki fazi so fazi i dismarka. Dybala teni mas trabadju pa ben, el sta na se koreria i pesual, ami nta fika kontenti oki nta odja jovens na Europa ta trabadja, ta foka na ses karera muzikal, foka na ses família i pesoal kel é un kuza sertu, tudu ta ben da sertu já já bu ta odja rapaz firmi na vida pamodi es ta konsigi ser multitask ki é fazi várias kuzas i foka pa midjora kada bes más. Da rapaz kel power la, da rapaz kel mural sempri, dexa like, dexa komentáriu, abo ki é ses amigu Ka bu ben dexa pa dipôs óki rapás fika famozu pa fla, Pora, kel-la é nha bróda. Da-l mural gósi, yo! Partilha gósi, da like gósi, komenta gósi. Pamodi é ka meste-u dipôs si bu ka kumesa gósi. Un grandi abrasu, é nos. Krrr.